Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä go̱o̱rɛ jɛ der Nuer Online, der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ku subscribed. Kä mi tëëkɛ mi der lar bi go̱r bä ɣöö ji̱n bi comment. Kɛ ɣöö ba ruacni diaal tin kɔn tin ba nööŋ kɛ ba ka jakä kä notification du kiɛ gua̱thdan bi ŋa̱c ɣöö tëëkɛ ruacni ti ca lat kä kui̱ Nuääri. Kɛ jɛn gua̱th ɛn banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Lɛr. Cuɔp Honorable Puot Kaŋ kuäär petroleum rɛy wec kä Nasir. Kɛ kɛn dee raar cua jɛ nak yaŋ. Kɛn wanɔ cuɛ yaŋ cuɛ bɛl nyuɔth ni ɣöö bi puɔ̱nydu bɛ kɔc kiɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ kɔc. Kɛ cuɔpdɛ rɛy wec kä Nasir. Ɛn kuäär Puot Kaŋ bëë rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ malä mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir. Ɛn kuäär Puot Kaŋ cɛ jääny kɛnɛ Nasir mɛ dɔny kɛ ciötdɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ nyuuth kɛl mɛ nyuɔth jɛn ɣöö a bikɛ mal rɛy wecdɛ kä Nasir. Cɛ ruac kɛ kui̱ malä kɛnɛ ciaŋ in dee ŋuɛ̈ni ro̱diɛn yɛn kɛ jɛ rɛy cieŋ Nuääri kɛnɛ ta̱a̱ in dee kumɛ tekɛ jɛ rɛy malä mɛ daan lɛ rɔɔdɛ rɛy South Sudan. Ci lɔcnɛn diaal tɛth kɛ bendɛ rɛy wec Nasir kɛnɛ tin diaal tin cɛ ben cum nɛɛkɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn bidio nikɛ kiɛ thur nikɛ. Kɛn ti̱ti̱ ni ti guic kɔn kɛ ti kɛ cieŋ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ malä mɛn ti rɛy wec kɛ Nasir. Ɛn jɛn do̱nyɛ Nasir malä kɛ ɣöö jɛn bi ciaŋ malä mɛn daan latkɛ bɛ wä guäthdɛ. Kɛnɛ päli kɛn daan go̱rkɛ ɛ Nuääri rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö dee cieŋ diaal in kɔn tin jiäk tin pen kɛ Nasir wä nhiam kiɛ tin pen kɛ South Sudan wä nhiam dee kɛ thil. Kɛn cieŋ tin kɔn go̱rkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cieŋ malä. Puot Kaŋ lɛ dee luŋ kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Kɛ ɣöö ram kɛl mi ca kuany ala kuäär mi ŋuɛt mi guic cieŋ tin kɔn dee naath wä nhiam ɛ kɛ guicɛ kɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee kɛ la lät bä ɛ ci diaal ɣöö dee lanɛ kɛ kɛ jɔw. Dee kɛ la lät ɛ dee kɛ nɛn ɛ naa. Ɛ jɛn lät ɛmɔ. Mi guic kɔn ta̱a̱ cieŋ min te South Sudan kɛ jɛ, South Sudan tëëkɛ cieŋ ti go̱o̱l ti te thi̱n. Kɛ ɣöö South Sudan tëëkɛ nɛy ti go̱o̱l ti cieŋ rɛydɛ. Cikɛ Nuääri kärɔ̱, kä cikɛ Ja̱a̱ŋ kärɔ̱, kä cikɛ Tɛ̈t kärɔ̱, kä cikɛ Equatoria ni kärɔ̱diɛn. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cieŋ thi̱n, do̱r ti ŋuan. Ɛn nɔmɔ go̱rɛ pɛl piny kiɛ go̱rɛ pɛl luaac piny kɛnɛ mal. Kɛ ɣöö ba cieŋ diaal in go̱r ɣöö dee South Sudan derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ dee kɛ la lɛt. Puot Kaŋ lueekɛ Nuääri kɛ ɣöö dee kɛn ti kɛɛl. Dee yɛn ɛ nɛn Puot Kaŋ cuɔpdɛ rɛy wec kä South Sudan tɛth lɔcnɛn diaal. Tɛth lɔc nath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn cɛ ben rɛy wec kä Nasir. Cɛ Nasir cɛ ji̱ do̱ny mal. Di yɛn ɛ nɛn cuɔ̱ŋ na kiɛ do̱ny na kä rɛw na kɛ bendɛ rɛy wec kä Nasir. Puot Kaŋ ɛ ŋuɛt. Ɛ ŋuɛt mi ŋäc tin diaal tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Kä ŋäc tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec Nuääri. Kä dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Ram kɛl mi dee ti diaal in kɔn ti wee jiäk bɛ rɛy naath kiɛ rɛy Nuääri. Derɛ kɛ jakä ja cuŋ a thiw. Kɛ bendɛ rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ mal mi lɛ rɔɔdɛ ɛ kɛl mi nyoth jɛ ɣöö jɛn nhɔkɛ mal. Nhɔkɛ ɣöö dee wec Nuääri derɛ tekɛ mal. Kä Honorable Puot Kaŋ cɛ jäl kä ruaadɛ, jälɛ kɛ naath kiɛ MPs ni kɔ̱kiɛn kiɛ ni tin kɔn lɛt kä parliament rɛy wec kä Junub. Cɛ ben rɛy wec ɛmɔ ala mi nyuɔth ni mal kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛ kumɛ naan te rɛy wec kä South Sudan ɣöö ci Nuääri ci kɛn mal, ci kɛn ɛ nhɔk, ɛ lat kɛn mal kapnikiɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɛmɛ bɛ ciaŋ mi gɔaa bɛ jɛ nöŋ rɛy kumɛ kä South Sudan, kä bɛ ciaŋ mi gɔaa bɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn mal in ca lat, ɛ mal mi ci lɔcnɛn ti ŋuan kɛn cɛ tɛth, ɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ mal mi bä wee wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan in guic jɛ kɛ jɛ, kɛ ɣöö ci di̱t cikɛ cop thi̱n. Kä ci jɛn ta̱a̱ mal mëë daan la latkɛ. Mal ɛmɛ cɛ tekɛ rua̱n ti ca lat ti ca pälikä ca jɛ nyoth thi̱n. Mi nyoth ɣöö ben Honorable Puot Kaŋ rɛy wec kä Nasir ɛ kɛl mi bi mi gua̱a̱ni jɛn bɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä Nasir. Cieŋ diaal ɛ kɔn ba la lät kɛ kui̱ malä. Cɛ nyoth ɣöö bikɛ wä gɔɔyä kɛ gua̱a̱th in wä nhiam ɛ tuɔɔk ni kɛ bendɛ rɛy wec kä Nasir. Guic jɛ ɣöö bi mal bɛ rɔ cu guɔ̱r nɔnɔ ɛ wee wä nhiam. Kɛn ti̱ti̱ kɛ ti ca lat. Mɛn dɔ̱diɛn ma rɛy wec kä Nasir, naath ci Kuoth Nhial lɔcdiɛn thiap. Dee yɛn ɛ guic tëëkɛ video mi cä la̱th rɛc ni wen Mi nyuth yɛ ɣöö kɛn nɛy diaal a ti kɛn nɛy diaal a kɔ̱kiɛn tin ka̱n video ni kiɛn ka̱n kɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ thur ni kiɛn. Ci kɛn lɔcdiɛn ci kɛn ɛ ka̱m Kuoth kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn pälikä. Mi ca ji̱ cäp kä mi jiääk bi mal bi cu nhɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ a lɔc tɛth wä kɛn nɛy diaal tin kɔn tin ca mal ca jɛ nhɔk ɣöö bɛ te thi̱n rɛy Nasir kiɛ rɛy South Sudan. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ jiäk kɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛ mat kɛ mal kɛ nhök kä ɣöö bikɛ ti diaal bi kɛn kɛ la̱t rɛy malä kiɛ kɛ tɛth lɔaac. Ɛn ɣöö bi naath tok dɔl kɛɛl ci mi thia̱k thia̱k. Nyuuthɛ ciaŋ pälikä rɛy luaac ran kä ruaadɛ. Kä nyuuthɛ ciaŋ Kuothä kä ran kä ruaadɛ. Ɛ ci mɔ a ji̱n ba kuɛn ji̱ Baibol kiɛ ba kuɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱r ɣöö ji̱n ku rɔɔdu ri̱t rɛy jiäkniku, ɛ ji̱n kä ruaadu rɛy luaacdu bi mal bi mɛɛkɔ, bi mal bi nyuuthɔ. Ɛ ca bi juɔ̱ŋ ji̱ pɛlɛ ɛn ɛmɔ. Ku mɔ a juɔ̱ŋ ji̱ pɛlɛ kä kɛn yɛ car. Ci mal ci bä mɛn ben. Bi ŋuɔ̱n ji̱ rɛy jiäkni kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔc na tɛth kɛ tin diaal ɛ kɔn tin cia liŋ kɛn maldan ca nöŋ rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ mal ɛmɛndan in ci kua̱r ti gööl cikɛ ben rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö ba maldan lɛ rɔɔdɛ ba jɛ bi la̱t kɛɛl ɛ nɛy diaal gua̱a̱k kɛɛl. A puɔth Kuɔth tekɛ nɛy diaal ɛ kɔn dee ca ruac ɛmɔ ca jɛ liŋ. Kuääran ni Honorable Puot Kaŋ cɛ ben rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ mal ɛmɛndan ɛn cɛ liŋ kä cɛ nhɔk ɣöö to bɛ ben thi̱n. A puɔth tekɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn liŋ kɛ ruac ɛmɛ. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram kɛl mi kui̱c Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi ruany diaal in ba nuŋ rɛy wi̱ny Nuääri kɛnɛ rɛy wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ruany tin kɔn tin guic kɛ ɣöö to ti kɛn kɛ luɔt kä kɔn ba kɛ lat kɛ luɔtdiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram kɛl go̱rɛ bi comment kiɛ bi share mi nhɔk jɛ ɣöö to ba jɛ liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ta̱yɛ kɛ mal.